Program napędza marka Powerbank Energy Drink. Rozpoczynamy pomału okres świąteczny w naszym mieście, ten najpiękniejszy w roku czas, o którym mówiłem wcześniej. Wszyscy tutaj, drodzy Państwo, na Gnieźnieńskim Rynku odliczamy od 10 i uwaga! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bawimy się wspólnie, włączamy światełka i przez kilka najbliższych dni, bo aż do niedzieli bawimy się na Gnieźnieńskim Jarmarku. Można by powiedzieć, nareszcie się bawimy, wyszliśmy z pandemii, bo w zeszłym roku się nie udało, a teraz jest moc atrakcji, mnóstwo ludzi, ruszamy się, a chcemy być razem, chcemy pośpiewać kolędy, że chcemy poczuć ten klimat bożonarodzeniowy, który naprawdę już czuć, jak się zbliżają ogromnymi, wielkimi krokami do nas święta Bożego Narodzenia. Więc mam nadzieję, że ten cały tydzień będzie tygodniem magicznym. To też czas magiczny, tak jak mówiłem, najbliższy tydzień, a więc tydzień bawimy się na jarmarku bożonarodzeniowym, ale nie zapominamy, że 10 grudnia spotykamy się w auli 1 LO, żeby zobaczyć właśnie prezentację naszej drużyny. Nie wszyscy mieli okazję ją, bo była ona taka troszeczkę zamknięta dla sponsorów, natomiast dzisiaj mogę zaprosić wszystkich sympatyków, szlaki, ci, którzy chodzą na W25, przyjdźcie, zobaczcie, warto, poznacie nowych zawodników, w końcu skład się zmienił i walczymy o najwyższe cele. Wszystkiego najlepszego, bawcie się dobrze na naszym jarmarku gnieźnieńskim. Sponsorem programu jest Hilgas, hurtowa i detaliczna sprzedaż paliw.